Ní héisisin deir an scéal ná deir na garachtar gan áras. Ní féidir leat uorscéal bleachtareachta ina bhfuil dúnmharú a bheith agat gan bleachtere agus gan Gardaí, agus sin gnó na Caibidil seo. An Garda Raymond Seoige is tuaisce chuin, fear nach bhfuil omláin ar a hocracht mó inuigen is mhéire, agus gur a bhear leis a bheith na chonaí a gceann de characha mór an dain. Fós féin tá sé bhfuil bhíonach, agus tá sé meáite ar a gnó a dhéanamh a gceart, ons gur tuaisce is féile sé mecht as an áit ar gúlta seo. Os i dún san tá an bleachtar i cigire trefar ó céalachar, duine is a Gardaí go méid buntaige leis an visarú in dhéisin. Cáintíd san áras ar bhacailpín tuis go raibh caidir bheith le tesa agus bhfuil einam in arda mar fearmór ban. Agus in na háta san tá sé cárdúil le lucht rialtais, rud atá siléir ar an górá idir na Gardaí. Is an son go díreach in dhéisin a chasamid le duine de gro bhuachalí an scéal, Jack Talbot, smúdínach lofade ar a seoir, a bhí na géirigh rud mór a dhéanamh de gachrod beag agus á bhéal a chur i ngachéin scéal. Tá sé géirigh agla bhíanamh le hífe, achas maith mar higgin ife a chinál agus cuireann sí ó chóra sé. Tá sa gainn go bheiceimid a rí sé.